En este vídeo les mostramos varios incidentes relacionados con la aviación. Desde el intento fallido de aterrizaje de un avión en Colombia, pasando por el accidente de otro aeroplano en Somalia, y el incidente de un pasajero subiéndose sobre un avión en Valencia, hasta el arresto en la cabina de su avión de un comandante que se disponía a despegar ante la sorpresa del pasaje. Seu Sérgio, você está com mandado de prisão, tá? Vocês sabem o motivo já? Não? A gente está com mandado, a gente te acompanha lá só para poder liberar aqui, tá bom? Por favor. Obrigada, gente.